Ami N ka ten partidu. Odja, ten txeu estrupísiu inbesil ki ta fla, Nau, el a ta treme isu mas akilu. Nho para di nhos bestiandadi. É konsikuensia di krimis di mpd. Mpd ka ben di so inpreza, e ben di saúdi públiku, e ben di nos povu. Ma mi ki fla nhos, mpd ta paga-l, nen se na kinta dus infernus. I tudu nhos ki ata difende mpd, N ta manda nhos pa mesmu lugar, pa kinta dus infernus, pamodi nhos é inbesil, nhos ka sabe kuzê ke sufri es tipu di konsikuensia me pamodi di kriminozus. Si bo é un di kes ki ta difende mpd, si bu ta sigi-m na fala sobri stória, ka bu meste sigi-m, pamodi ami N ka kre sigidoris inbesil. Tudu algen ki ta difende mpd ten un degrau di difisiensia mental. Odja, es prubléma fíziku é frutu di konsikuensia di krimi di mpd. Mas anhos ki aparentimenti nhos ten saúdi, anhos é duenti mental. Prova disu é ki nhos ta difende kriminosus. Bandus di inbesil. Inda ten faze kumentariu. Bu ta oia un monti la ta faze kumentariu. Bu ta odja ses perfil é fotu di gregu ki es tene na ses pajina pamodi é prova di ses alienason. Gregus é alunu di nos ansestrais. Ou seja, nhos ta sigi e falsifikadoris, bárbarus. Ten un mudjer ki N fla ma mi é bárbaru. Mudjer, nha fika na lugar di nha, nha dexa di otrivimentu. Sinpli fatu di difende mpd ta konprova ma nha ki é bárbaru. Si nha é un pesoa di di trisera idadi, ma si é un joven, é prova di Imbecilidade pamodi un joven ki ta difende krimis di mpd é un joven sen futuru, sen konhisimentu. Tudu algen ki ta difende mpd é algen razu intelektualmenti pamodi mpd é kuadrilha di ignorantis. Es ta privilejia ignoransia pa es pode manipula pamodi algen ki ten un poku di dignidadi, un poku di di rispetu pa si povu ka ta kumete krimi ki MPDA ta kumete duranti es 35 anu. Bende tudu inpreza di país, distrui sistema idukativu, distrui inu, es poi un inu, bu ta konpara kel dos inu, pamodi ki es poi? Pamodi es ten ki poi un inu romantizadu ki ka ta transmiti ninhun mensajen. Ou seja, un inu neokolonial. E panha i bandera es imita Union Europeia. Bandus di alienadus imbesil. É por isu ki N ta fla nhos, nhos oia Xina si oji ninhun país du mundu ka ta brinka ku Xina, é pamodi ovi un omi, un xinês, ou parti di xinês, ilimina tudu xinês konari. A 20, 30 anus atras, xinês éra pratikamenti disvalorizadu ô disprezadu na Osidenti. Má oji, anti di es ponta un xinês dedu, es ta dobra língua. Pamodi nanse un xinês ki pô ruspetu, ilimina tudu xinês konáriu. Karamba! Si bo é un di kes ki ta difende mpd, ka bu sigi-m. N ta prifiri dos algen konsienti di ki 20 mil otáriu, pamodi bo é otáriu. É kel mudjer ki ata ben faze kumentáriu di bárbaru i tudu nhos, nhos é nhos é prova di bárbarus. Nhos é tudu alienadus, ta difende i mesmu stória, mesmu kultura i filozofia pulítika di bárbarus osidentais. É ses filozofia pulítika di domina nos povu. Es ta uza ses venenu, Carlos Vega abri porta di nos país pa es ba distrui saúdi públiku. Odja, kel-li é konsikuensia. Nhos toma kuidadu. Ami N ka ta bai. Txeu di nhos ta obi dos minotu di vídiu, un vídiu di 15 minotu nhos ta obi un minotu, nhos ten faze kumentáriu inbesil, pamodi nhos ka ten kapasidadi di para pa nhos obi, pa nhos analiza, pamodi nhos é bandu di inbesil, nhos dadu idukason di inbesil, nhos ta aji komu inbesil. U ki MPLA ta faze é krimi. Tudu kes otus i N da izénplu di prizidenti ki es fla kometi ilegalidadi en relason a saláriu di primera dama, fazedu justisa. Pamodi ki MPLA ta bende Kau Verdi interu ka ten justisa? Ta bende tudu inpreza, ta distrui patrimóniu públiku ka ten justisa? Prizidenti di Kámara di MPLA, antigu prizidenti di Kámara, ta toma dinheru individu sen fala di tudu makumba ki es faze dentu Kámara, ka ten justisa. Konstituinti di mpd é kriminozus, inda ta kontinua la ta diriji país, ka ten justisa. Mo nhos é inbesil men. Karamba men, ka nhos sigi nau. N ka kre ser sigidu pa inbesil. Meste pesoas konsienti, pesoas ki ta rifliti i non inbesis ki ta difende krimi.